ជកិច្ចខាងដើមសូមឲ្យញោមទាំងអស់តាំងចិត្តនមស្ការជាមួយខ្ញុំកណាអាត្មាភាពញាតិញោមណាស់ហ្នឹងហើយណមោតស្សភិក្ខវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សនមោតាយវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សរិគិរិយានមស្ការថ្វាយបង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណាជល់មានដល់ព្រះដ៏មាន ណប្រដៅព្រះអង្គឡើយនមត្ថុរតនត្យស័វន្តិមិទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាសូមលើកហត្ថាទាំងទ្វេប្រណមនមស្ការឧទ្ទិសដល់ចំពោះគុណរបស់ព្រះដ៏មានព្រះភិយជាម្ចាស់ព្រមមួយអន្លើទៅដោយប្រធាននិងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីគោរពតែប៉ុណ្ណេះអេតេនៈ សាជវាចេនៈវុទ្ធីហោនតោសពទាដោយសច្ចវាចាដែលខ្ញុំបកករណាអាត្មាភាពបានប្រកាសនមស្ការចំពោះគុណរបស់ព្រះដ៏មានពភិមកប៉ុណ្ណេះនោះឯងដើម្បីនឹងទៀមទាយកនៅសេរីសុស្ដីជ័យយមង្គលវិបលសុខគ្រប់ប្រការកើនកើតមានចំពោះអស់លោកអ្នក ជាធានាធបតីសម័យម្ចាស់ទៀនពធាម្ចាស់បនគ្រប់រូបគ្រប់ប្រាណនិងម្យ៉ាងទៀតដើម្បីកម្ចាត់បងនៅសេចក្តីទុកសោករោគភ័យគ្រោះឧបទ្រពឧបតបាតចង្រៃដែលបំរុងនឹងកើតមាននៅក្នុងសណ្ឋានចិត្តរបស់អស់លោកអ្នកជាសាទុសពរៈប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នានេះក៏សូមឲ្យអហោសិកម្មទៅកំបីមានសេះសល់ឡើយ ឥតោបរង្គធម្មទេសនាទីសិសាមិតិតិយអំពីការប្រោបនៅគុណរបស់ព្រះដ៏មានពភិយនោះទៅក៏ដល់កាលវេលាគ្រានឹងខ្ញុំកណាអាត្មាភាពនេះមានឱកាសដើម្បីនឹងក្រាបសំពះអរតនានិមន្តនៅព្រះសទ្ធម្មយកមកសំដែងលៀតលាចែកជូនដល់លោកអ្នក ជាសាទុសពរៈប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នានេះដើម្បីនឹងបានជាធម្មទានដោយឡែកនៅក្នុងថ្ងៃនេះដែរដោយក្រុមគ្រួសាររបស់ញោមឧបាសិកាម៉ៅសាលីមមានទុកយ៉ាងក្រៃលែងដោយញោមឧបាសិកាបានទទួលមរណភាពទៅ3-4យប់ថ្ងៃនេះហើយ ឥឡូវថ្ងៃនេះដោយកូនចៅប្រុសស្រីទាំងអស់គ្នាមានលោកសយលូត ដែលត្រូវជាស្វាមីនៃសពលោកស្រីសយសៀងលីនិងស្វាមីព្រមទាំងកូនចៅលោកស្រីសយសុគន្ធារីនិងស្វាមីព្រមទាំងកូនចៅលោកសយសំភ័សនិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាកូនលោកស្រីសយសុភានិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រ នឹងហើយត្រូវជាកូនដែរលោកស្រីមានសុភីនិងស្វាមីព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅលោកមានចន្ទថោណានិងភរិយាព្រមទាំងបុត្រត្រូវជាចៅដោយអស់លោកអ្នកសពរៈប្រុសស្រីទាំង 7 គ្រួសារនេះឯង ដែលបានប្រារព្ធបង្កើតធ្វើបុណ្យកុសលនៅក្នុងពេលឱកាសនេះឲ្យឈ្មោះថាបុណ្យជាបណ្ឌកិច្ចនិងតេកេណានុពទានដោយញោមឧបាសិកាម៉ៅសាលីមដែលទទួលមរណភាពទៅនៅថ្ងៃពហុទី 19ខែធ្នូឆ្នាំ2019ក្នុងជន្មាយុ 78 ឆ្នាំដោយរោគាពាធ
Chẳng đau ở lúc nẹ sắp bỏ rõ đồ chức nhóm cả nà mà bàn an bị kháng đau nâng ánh. Đại bàn bỏ rõ phước bọn của sao nực nông phê lọc cả nế cứ bọn chia bọn nạ cách. Nâng tiệm kẻ nà nộp bật tiền đầm bay ở tức bọn của sao nế chun chùm bùa nhô mô bà sĩ cá. Màu xà lìm. Giang này hai đau ở lúc nẹ sắp bỏ rõ bỏ srei tầng ọc nìa. Dương sắp tài miên nâu sẽ cái đầy tục cớp sẵn cót. Cứ ca đại ca ớt là ông máu miên là nà mà nẹ bật nà chọn bay cái nè tì. Nâng ai nẹ lõ có chọn chúp. Nẹ ạ cọ có chọn chúp chung cọng cửa xa đôi đôi cái nè. Giang này hai bàn chỉ dương tình ọc nè chỉ nẹ căn nâu bộ bột được xa xa. Đó là nắc khơi thăm mình đang chờ rõ ấy giờ mà priếp tâm. Rồi có thai giờ mà khuất. Nâu sẽ cái đây sạp bán. Với miên thật thuốc và giao. Ai cho đó nè sạp. Bà sân chỉ dương thuốc ấy krau ẩm phí và giao. Nước nông bà bụt đỡ xa xa ná. Viết đôi chìm mình miền nhật nhôm sọc bà rõ. Nâng ai mình miến đó ná. Ê, thầm á xâm đánh cho tâm bà bụt đỡ xa xa ná. Cái anh lô nhật nhôm thấy khi nhôm cả ná. Mình thư tâm bà bụt đỡ xa xa ná có đo đây. À nâng xê nhật nhôm ná, nâng ngài xê. À lâu đo mình đo rư có ban mình ban ấy. Sẽ đập bà bụt lô xâm đánh xân. Thầm á xâm đánh thua rồi bà bụt. Còn ta chỉ nẹ nòm phía nòm xâm đấy. Sắc xa rình sốt nâu cùng bì đề ca nìa nìa. Hay dơ màu xâm đánh bà bê. Tròn nhôm chư cả đôi, mình chư cả đôi, dùl cả đôi, mình dùl cả đôi. À nấy vì ở sáy tờ lớp ủ bạc này sáy rồi bỏ nhiệt nhôm cực nìa. Mình mê là thma ngươi ta nhôm trâu ta thư ta mà thma tì. Lục tra ta nhôm sắc xa rin sâu tớ. Chứ ba thà việc bật bà cót mê là nâng thư ta ọt ấy. Nâng à. Bà bút lúc xâm đánh thà sắp sát tầng ơ để bàn cao màu tùng nhôm tùng ạ thma tùng nẹ sạp tùng nẹ ruột tùng ạ cha ấy cực cực nha ní. Lúc xâm đánh thà bà nốt để cao lao máu miên tốc đập bì con. Nâng à miên tốc á nhiệt nhôm. Nâng à miên tốc đập bì con. À lâu bàn đập bì ấy bù ngày nay nhiệt nhôm thư bọn nóng vị trào ngay ta hai. Nâng à ế rì giá bót tam xóm rùm nhiệt nhôm. Thư ấy có bán đây, nâng ấy riêng cơ thơi có bán, bền có bán, thư mạch có bán đây, ai đã sạp cơ. Phải xam phút lúc xâm đánh thà, dương cơ mau nực nông lúc cạ xoăn đều huy hân ấy, trâu tốc đập bì con cơp xuân cột. Nâng à, trâu tốc đập bì con, tại đập bì con nó bán thế, bán trầm tập bùn thế, nhật nhóm ná, nâng ấy sạp tập bùn con, xân tức hay dơ tổ trẻ đi bì cha ra nà. Phải xam phút lúc xâm đánh thà dương cao máu miên tục. Tục nâng bàn sẽ cái đây thà dương mình ai ọt truồng bàn. Biện thà tục á. Tục nâng việc thà xây khổ khỉa mạnh tích. Nâng à tớ đặt xa ấu. Có trường khó. Nâng à ọt miên tục là bỏ hơi nhiệt nhóm nát. Tục ào tục hào tục xâm liệu bóng biện tục lôi tục cá. Tớ đã sợ ú, hay nâng co và nâng ọt miền trường khỏi. Tại dương miền mà đài sạp kì tớ xế à so tớ đã sợ ú. Có trường khó, bàn nào gì thả mấy. Thả tục nâng truom viêm bán, ọt viêm bán. Nâng ơi, bà bạc truom nâ, nhiệt nhôm bà bạc truom à. Hay nhiệt nhôm đôi ạ thma đôi nhiệt nhôm. Mình men chỉ sạch nhiệt rồi bà nhôm bà sẽ cam màu dở lim. Mấy nâng cao nà bà màu bòn màu tiến. Khơi con cháu dung sài, con cháu ở lọ hả lai, con cháu miên nơi dịch đầy tục sáu. Dưỡng chìa mà nẹ đột tấy, bình khắc kết thắng, mình đang thà quạt dung nắng bàn ấy. Mơ ta dung bì bày buồn dục thở hơi nâu ta dung tít. Tại dưỡng phát kết thà, à ca sở lanh được nông chất rồi bọt quạt nó quỷ trao. Nâng ai truam viêm bán nhìn nhóm xu chanh mau tầm rõng. Nâng ai vì ưu ạ, chanh mau bì bày đốn, rung tràn mà lớn. Hô tập này cháu. Nâng à, hô tập này cháu. Đó là anh chẳng tức bàn Phra Sama Samput lúc xâm đánh thả ca ọt truam mình bàn nóng với miên cháu. Tại bình dây ở khlây máu miên ta buôn tới tì môi chết chế tục. Nâng à,
Tì mùi chết chỉ tục. Tì bì bà xăm phút lô xâm đầy thá chạy rìa tục. Nâng à. Tì bây bà xăm phút lô xâm đầy thá chia thị tục. Nâng à. Tì buồn lô xâm đầy thá mô ra nạ tục. Mẹ ra nạ tục. Nâng à. À lâu dương sạc xa xoay vô mùi mùi tầng ọc này nhiệt nhộm ná. Nâng à. Tì mùi chết chỉ tục. Prasamput lo xong đây ta cắt máu việt tục. Hay nhiệt nhôm tầng ọc nít ngọt đấy. Ý, mày cổ ta chỉ cắt việt tục. Mà nẹ, nâu phê là miền con cắt máu. Chỉ bị xe miền cháu ấy. Ô á, nâng ai, ô xa bài. Trịch ô rịch rịa, rịch rịa nâng xa mạch chực thơm mây. Để cắt làng máu. Tại Prasamput lo xong đây ta cắt máu việt tục nhiệt nhôm. Nâng ai vì ọt đồ dương này để bật thân à trong bàn sơ. Hết ấy. Đời xa Prasamput lo xong đây ta nhiệt nhôm. Cao na bởi miên câu nực nông krom krua xa. Rồi bỏ nhiệt nhôm tầng ọc niên đi. Và cọt hời. Nâng ai. À bỏ bạc trung xên. À bỏ bạc chất xên. À bỏ bạc rô xì tờ tu tiên xên. Bỏ bạc krup giang. Nâng ai. Nhiệt nhôm miên câu cháu đăng ai. À câu sốc xa bài tờ. À câu có đau là nghe chư dục và lúc có bạc mên tên. Nâng ai. Ngày ngã nhiệt nhôm. Nâng ai. À mong bài ngày tròn từ chứ ngày bạc ra xì là bài phê là nghe từ chứ bài dục và triết. À phê là con cháu chư dục và lúc nó không nghe từ phê từ mò cục bài cục giáng. Ất xa nọc tề. Nâng ai. Thấy nà mùi bà xăm phút lúc xâm đáy nói tha. Bạn chỉ tha ca cao lao chỉ tục ní. Xông bây tà nâng khăn ông tây mà đáy nâng biết bỏ bạc tròn ta hơi. Nhật nhóm. Nâng ai. Thấy bạn tha bỏ bạc tròn. โลเปรียบเทียบท่าเตี๋ยวรั่วดันเอาขนมเตยมาได้อัดข้อไอ้หนังเด็กเลยจึงเอาเพลิงไงอัดข้อคะแนนได้ยันยงนั่งไงอัดข้อคะแนนไอ้มันเตยเตยยันยงก็ได้อะกะหายอะพอบาตรวมนะยันยงปลุกไอ้ปลุกใส่เตี๋ยวรั่วนึกว่าใช่การนับบะมาได้ดาวเรียงเวงจึงมันเตยเตยเตี๋ยวรั่วเตา nâng ai tàu mình chóp ai thật lẹ sạp cổ miền mai bì xa chai bế thì ruộng nơi khăn ông tây tà tu tiên hô đàn cầm nót có bỏ bạc tròn đây nâng ai hãy bởi mai hiên tà bì xa cừng dấu văn mai hiên tà bì xa prai chu lù huynh thì ruộng nơi khăn ông tây nâng bì xa đôi mai chân đây nâng ai đôi khăn nha chân nhận nhôm ớt khó khăn nha tê vì bố ấy mà nụ mà nẹ, ta tu tiên ta mà nẹ tê nhiệt nhôm. Tại ai chạy bàn bì nẹ. Nâng ai chạy bàn bì nẹ. Nhưng lúc xong đây ta nâng nông tây mà đáy nô ná. Bảo sân chứ mình miên bọn tê mà ai khơi bật lưu bà tất bàn tê. Nâng ai, mình ai khơi bật lưu bà tất bàn tê. Mình nghe tê ô lưu nẹ sập bỏ rõ. Nâng ai, mình nghe tê. Bởi dương dây bởi rương ca để ruốc việc tích chân ca sạp. Bởi dây bởi rương sân nóc phải chứ tích chân tục ấy. Nâng ai, tích chân tục mẹn tên. Đó là chlông tử lý, ông nông lạc sau bà rõ xạ kịch mớ mà đáy giờ chì vật tư bà thói á ná. Nâng ai, mà đáy giờ chì vật tư bà thói. Giờ chì vật mũi, tao đâu giờ chì vật mũi. Bà mai mình miên sọc cập hiếp lọ tê, mai mình miên ca thai tuam sọc cập hiếp tê, mai ọt bún. Mình ai thì ông nông lạc sau bà rõ, nâng ai, mình ai thì. Công bàn bọt bàn ấy nhiệt nhôm ta sợ bài trịch ổ rịch rí ấy ná. Dương kịch à nẹ đột tây sợ bài ấy. Tay mà đai dương ớt sợ bài ấy nhiệt nhôm ớt sợ bài ấy. Bố ấy mà viện ấy bảo sân chỉ ớt bôn tới sạp tầng mà đai sạp tiền tiểu ruộng. Nâng ai nẹ đột tây chui bàn trâm ta mà chô bọt đáy nâng. Nâng ai chô bọt đáy nâng. Ấy bà dương ớt bôn ớt cơ xó mình cao tí ổ lũ nẹ ná. Nâng ai ổ lũ nẹ sau bà rõ kịch bì chà rà nàng chất bàn Prasamput lô xâm đáy ná. Chết chế tốc cà cao ớt lãng mau nó quyết tốc mên tên ta hài. Nâng ai tốc mên tên ta hài. Bàn mau hài bà sốt hài chân chá bì ổ tơ hài. Nâng ai khăn ông rổ vuông rổ bó mà đài. Nâng ai mên cao ớt liêm chế đài ná nhét nhô. Mình chạy xe liệp bẹ chạy hộp bài hộp tập hộp chấm này. Chạy bà bà xe liệp bằng bẹ ai khuôn ai anh tê.
ើតឡើងជាទុកហើយព្រះសម្ពុទ្ធលោកសម្ដែងទី2លោកសម្ដែងអំពីជារាទុកវាទ្រាំមិនបានញាតិញោមជារាវារុញមកនឹងហើយវារុញមកណាញាតិញោមសក្កិតមើលធ្លាប់ឮចាស់ចាស់គាត់ហៅថាកាលដែលនៅតូចគេហៅទារកទារិកាដល់ឡាធំបន្តិចមកគេហៅកុមារីគេហៅកុមារាហ្នឹងហើយដល់ឡារៀងជំទួងបន្តិចមកគេហៅថាហ្នឹងហើយក្មេងជំទួងញាតិញោមហ្នឹងអើជំទួងផត់ពីជំទួងបន្តិចមកគេហៅថាពេញកំឡោះពេញកំមុំកាលណាបើពេញកំឡោះពេញកំមុំទៅបន្តិចទៅមានប្តីមានប្រពន្ធហ្នឹងហើយធ្លាប់ឮហៅហើយតាមានប្តីមានប្រពន្ធមានកូនមានចៅហ្នឹងហើយដល់តែមានចៅគេហៅម៉េចគេហៅលោកតាគេហៅលោកយាយគេហៅម៉ាគេហៅកុងផត់ទៅពីហ្នឹងមកគេហៅតាទូតយាយយាយទូតចឹងដែរហ្នឹងហើយផត់ទៅពីយាយទូតមកគេហៅម៉េចគេហៅខ្មោចលោកយាយខ្មោចលោកតាហ្នឹងហើយធ្លាប់ឮហ្នឹងញាតិញោមអឺញាតិញោមអើយមិនចេះតែប្រមាណអ្នកអស់ប្រហែលជាងោកបាត់អស់ហើយហ្នឹងហើយព្រោះពេកឯគុណអើយលក់បាត់ទៅហើយហ្នឹងហើយព្រោះពេកអញ្ចឹងយើងធ្លាប់ឮហ៎កាលណាបើយើងទាំងអស់គ្នាឮតែខ្មោចលោកយាយខ្មោចលោកតាសាកញាតិញោមគិតមើលពីមុនគាត់នៅមានជីវិតទេថាមានជីវិតដូចយើងអញ្ចឹងដែរហ្នឹងហើយថ្មក៏ត្រូវដល់ពេលហ្នឹងដែរមានណាកិច្ចជាងណាទេញាតិញោមហ្នឹងហើយអ្នកខ្លះមានចៅហៅអ្នកខ្លះអត់មានទាំងចៅផងដែលហៅទៅមែនតើអ្នកខ្លះតែឃើញពលឺព្រះអាទិត្យហ្នឹងអត់បានឃើញផងហ្នឹងហើយអន់ជាងយើងឆ្ងាយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបានមកឃើញនៅពលឺព្រះអាទិត្យប៉ុណ្នេះវាល្អពេកហើយហ្នឹងហើយចូលចរាយើងវិញចរាទុកបានជាលោកសំដែងថាវាប្របាកទ្រាំពីព្រោះអីពីព្រោះអាចរានឹងឯងជាអ្នករុញយើងឲ្យចូលដល់នៅសេចក្តីឈឺចាប់ហើយចរាមាន2ញាតិញោមអាចរាចេញមុខហើយអាចរាបាត់មុខអាចរាចេញមុខនោះញាតិញោមមើលហ៎រាល់ថ្ងៃវាយកភ្នែកយើងវាយកកជាយើងវាយកស្បែកយើងវាយកអីទៀតវាយកសក់យើងវាយកកម្លាំងយើងវាយកដៃយើងវាយកជើងយើងកន្លែងណាដែលវាឲ្យយើងឃើញអានឹងបានដឹងថាចរានឹងឯងជាអ្នករុញយើងមកហើយញាតិញោមរូបគ្រប់គ្នាហ្នឹងហ្នឹងហើយកិច្ចមិនបានទេអាត្មាក៏កិច្ចមិនរួចដែរកាលមុនហ្នឹងញាតិញោមសក្កិតមើលអើបាយអាព្រឹកផងថ្ងៃផងឥឡូវមែនតើអាមានម្ហូបឆ្ងាញ់ក៏បាយវាមិនចង់ចូលទៅឃើញបាយដូចចង់ណាយហ្នឹងហើយដល់អាណាយមែនតើវារុញមកមួយទៀតឲ្យយើងពិចារណាតាំងពីភ្នែកឡើងទៅកាលមុនអត់អីទេញាតិញោមឥឡូវអត់ទេញាតិញោមអាយុ40អាយុ50ហ្នឹងនិយាយពីមើលខ្លះមនុស្សតែម្នាក់ទេញាតិញោមដល់ដើរក្បាល2ចេញមកទំគ្នាហ្នឹងហើយ5ម៉ែត្រពីគ្នាហ្នឹងមើលមិនដឹងកូនឯងមិនដឹងកូនគេស្ដាប់បានតែសំឡេងទេញាតិញោមខ្លះចំណាំកូនទាំងសំឡេងទេហ្នឹងហើយហើយអ្នកខ្លះមែនតែនទៅអតិជាហ្នឹងស្ដាប់វាមិនច្បាស់ទៀតអញ្ចឹងបានញាតិញោមខ្លះឮសូត្រធម៌ណាតែ2នាក់មួយចាប់ក្បាលមួយចាប់កតុយហ្នឹងហើយមួយរៀងខ្លាំងមួយរៀងខ្សោយហេតុអីស្ដាប់វាមិនឮហ្នឹងហើយញាតិញោមហ្នឹងហើយស្ដាប់អត់ឮទេប្របាកដល់តែសក់វារុញយើងមកឲ្យឃើញដែរអានឹងចរាចេញមុខញាតិញោមចំណាំថានឹងចេញមុខវារុញយើងបន្តិចមកខ្មៅហ្នឹងហើយរុញបន្តិចមកវាឡើងរៀងគេហៅថាម៉េចលបាយអាចខ្លាផងខ្លះគេហៅទួងដែងហ្នឹងហើយអាក្រៅមកសអាកដាលមកក្រហមអាចុងខ្មៅມັນយូរប៉ុន្មានទេអស់លោកអ្នកសពប្រុសយោហើយហើយចាស់ចាស់គាត់និយាយអាត្មាមិនដឹងថាប៉ិនប៉ិនគាត់ថាកាលនៅសក់ខ្មៅអីទេដឹកគុណដល់ឡាឡើងទួងដែងផងសផងខ្មៅផងនិយាយពីលំមោះពេញក្បាលតែម្ដងដល់ឡាຕົកវាមិនបានទេដឹកគុណអើយຕົកវាមិនកើតទេជ្រះថ្លាជាមួយដឹកគុណកោឲ្យដាច់ដាច់ទៅកាប៉ិនលំមោះក្បាលហ្នឹងទ្រាំវាមិនបានហ្នឹងហើយទ្រាំវាមិនបានព្រោះអីអានឹងឯងជាជារាឲ្យយើងពិចារណាញាតិញោមថាបើសិនជាសក់នេះជារបស់យើងវាមិនមែនវាមិនមែនធ្លាក់ដល់ថ្នាក់សរទេតែវាមិនមែនជារបស់យើងទេខ្ចីគេមកប្រើហើយ
นั่งไงแต่ที่ทำมาปัจจัยอารมณ์ใจนั่งมาตีได้อันนั้นเจนมกจริยาดอลาจริยาบัดมกน้องได้ปัจจัยมันได้คืนนี่ดาวกำลังและกรับคลักจอเกอร์เพลียมบอกอันนั้นรุนเยอะตำรองยันยงตามมาปรับมูด้านนั่งตื่นมาอัดเมียนมาปราบไปให้ยันยงกรมจะนำนะกรมควาหรือก็กรมกิดโตจัดไอหรือก็เมียนอารมณ์ท่าเอ้ยเวียมไอ้ที่อันบายไงมันเวียบานได้ញัวไซต์ตะมันติดนั่งเวียมไอ้อำไอ้นั่งไอ้ยันยงอันนั่งตะบ้านมู้ตื่นมานั่งไงมู้ตื่นตำรองจังอันนั้นเราเปลือยรุ่นบานให้เปรียสามพุทธลงสมัยท่าโดจิสัตโกได้เนื้อขนมจันน้อมในวงสัตคลาเงยเดียนยมยืนกรุบเนียนี่เนื้อขนมวงคลากรุบเนียนะนั่งไงเนื้อขนมวงคลากรุบเนียดาวแต่คลาโกบานจูบโกนเตยคลาโกมตอนตะบานจูบโกนพ่อนั่งไงคลาโกบานสกอเนียเตยคลาโกบานเนื้อลือเตียเตยยังบานเมียนเปี่ยจากวันยัยท่าเนี่ยได้กัดมันอายกับนอตตีตังกัดกาสลับก็มันอายกับนอตตีตังสลับบานได้แมนกัดหนึ่งเป็ดสลับหนึ่งเป็ดเอ้นั่งไงเนี่ยคลาเยอะจีวัตต์บ่เจ้าเนื้อกระดาวีลกระดาวปรีเนี่ยคลาเยอะจีวัตต์บ่เจ้าเนื้อตามตีทนอลสาธิระนักไอกรุบใบกรุบยักษ์อันนั้นได้ใช่ดอยซาอาจะเรียนนั่งไอเบรุนเมาจวบเมาเบิร์ดเยอะแต่มาดอกปัดเยียนยงปัดเยอะตมดองนั่งบัดมกไอ้นั่งไงบัดมกไอ้ไอ้รุ่นเมากำลังกำไฮไอ้นั่งโดยขณีนั่งเยียนยงสอบปะรอนั่งไงรุ่นเมานั่งขมีนตะเข้าขณีไอ้ประมาณดิอันนี้เจรียตกนั่งปีเยียนยงนะดอลตีใบโลกสมัยตับเจียทิตกนั่งไงนั่งปะบาแมนเตน่ะเยียนยงจำท่าขมีนไอ้ปะบาจึงชื่อไอ้นั่งไงอารมณ์ชื่อนี่อัตมีนาปัตนาจังบาลนี่อัดทุกกลมทาลอยใบตะไซไอ้มาดมที่คนในตะปัตนาในคนเอ้ยเปรอะเอ้ยปองเอ้ยจุยพองกลมเอาชื่อนั่งไงตายเปรอะสามพุทธลูกสมัยนี้ท่านขมีนานามุ้ยปัตนามันเอาชื่อบาลเลยนั่งไงอัตมีนี่ยันยงกลมโดนโยมมันเอาโป้อัตมาอ้อยถ่ายกลมชื่อสกปรกล้อบ่เอาบานกรุบเนี้ยยืนกรอนจิตการเลิกตักจัดได้นะมากรอนปราบท่านอันนี้กรอนจิตการเลิกตักจัดได้บ่สันจะกลมเอาแมนบานแมนเปรอะชื่อไงยันโยมดังปองชื่อไงนั่งไงปองเนี่ยจะอังนองไปกราวเนี่ยยืนยัยต่ออาจจะอังจะแก่ปองอัดจวบเนี้ยนะบักตราดังจะบ่ปุ๊ดไอ้เนี่ยบักจะอังเนี่ยยันโยมบักโดยสายไอ้พอกรรมให้ปองสมัยทำไหมถ้าขมีนานาเกิดชื่อมันบานด้วยขมีนานาเกิดรู้จะชื่อกรุ๊ปเนี่ยนั่งไงชื่อกรุ๊ปเนี่ยชื่อใดชื่อเจิงชื่อกบาชื่อกบงชื่อปัวชื่อกรุ๊ปใบกรุ๊ปยางต่างอ่ะชื่อต่างอ่ะขเนี่ยอัดเมียนานาเกิดบานด้วยหายได้บานปองชื่อกะไรนั้นกรรมหยาดโยมสมัยกรรมมันติดหาปีเจียนาเมาเนื้อโดยเยิ้งกรุ๊ปเนี่ยนั่งไงนั่งโดยเยียดโยมโดยอัตมาไอ้นั่งมันตอนดังทบานตรัสดังไอ้จีนั่งขนมนกเกอร์นั่งกิลีลบัมยืนอะไรกิลีปัดดาลจังไงเยียดโยมโยมมาจ่ายนะนั่งไงกิลีปัดดาลลีเบาชับบับลีกัดลีมูไรนั่งตื่นริ้นบานไปเชียร์คลางเมาไม้ปราตะโกนเลยกิลีลบายลบัมมูกัดนั่งลีชเนียกิแมนเยียดโยมไงมุ้ยจูบเยะนั่งไงนั่งขนมกับปีกันแดงยะไอ้เราเยื่อไปจะรอยะมาเน่ไอ้จะเลี้ยงมันดึกขึ้นเนี่ยไอ้นั่งไงนั่งไงระวังไอ้จะตีนนั่งโยมใบสระบเต้นั่งไงกาปัดตีนนี่ไอ้ในจำนวนเปรี้ยโดยสางเงินเงินเต้บางเกอไอ้ให้ไปเยื่อเพลิงพลื้อไอ้ใบไอ้เต้ดักตำนางบานนั่งไงดักตำนางบานอาตมาไม่สนม้วนคืนไอ้จะตีนนั่งไงมกเปรี้ยไอ้ไอ้มันนั่งยันโยมไงพลื้อเต้จำยุบจำไอ้ยันโยมนั่งไงจำอ้อยยุบจำอ้อยบ่ทัดไงใบอ้อยเตียนยันยงนั่งไงดอลันจังตั้งไงน้องเมียนเยะโจลมาลูกน้องลูกเก๋อปริเชียปากกาธานานาก็ได้เอาจะสำลับเยะนั่งบ้านสกจัดเอาอีเมียเอาอย่างนายเอาบนสะเอาจะบ้านจะเยะมาซีมันนึงมันแอะมันไงมุ้ยให้มันก็เก๋อซีจังอ้อยยันยงดอลันจังไม่มาได้เราบอกปู่ดิสัตนั่งปราตะโกนเอ้ยเอาตะโกนไอ้เมียนสำนางมาหน่อยปนังโกนเตอร์แมนปู่ดิสัตในยืง
นั่งไงดาราเต้ยยันโยมือเลียงไหลเลียงกาจับไหลจับกาบานเหม็นเลิกล้างอกอะไรจะแก้บ้าจังนั่งไงโลเลิกล้างอกอกสัตย์แย่นักบ้าจังแย่นั่งก็มันแต่จะประกันได้ได้กว่าหนามือตะเกียดดังทะยืนนู้นไปจองกรรมให้ปราบตาอัดไอ้ที่เนี่ยไอ้สำหรับยมบ้านก็สำหรับเจ้าอัดไอ้ดิปีนงมาหดดอลปองตราดังเจ็บปวดเหยียดโยมือจะอังปองอัดอัดจูบไปนั่งไงบ้านะชื่อจะอังขนองนั่งไงชื่อจะอังนะนั่งไงปวดนั่งแต่ชื่อจะยืนตั้งโยมตั้งกระทมานั่งยังไม่ทำมันเงียเหยียดโยมมันเงียตัวมันบานเลยคลาเตชื่อใดคลาเตชื่อจึงแมนเทนอัตมาทรมลือจ่าจานยิ่งตาดอลล่าชื่อแมนเทนตัวมันบานได้ยุ่งในกองขมายังนั่งไงได้ยุ่งในกองขมายังไอ้ยังตาไอ้จ่าหายนั่งแต่ยุ่งดินไอ้ยุ่งมันไม่ตัวมันบานนั่งไงดอลล่าตัวมันบานมันยุ่งนั่งไงตัวมันบานนี่โลกสมัยปัจจัยถ้าตกตีใบกึ่บเชี่ยที่ตกนั่งไงกลมตัวมันยันยุ่งนะนั่งไงตัวมันบานดิให้ปะบะตัวมันนะนั่งไงพอบาดตรอมนะอารึงชื่อนั่งกาณาบะชื่อให้ดังไงนั่งไงชื่อดังให้เห็นยมนะดังดังมุกสิญญาหามันยุ้ยอันเอาแต่เมียนจมือจังนั่งไงตั้งไปชื่อได้ชื่อจึงชื่อปวดชื่อกระบงชื่อกระบาลไอ้กรุบใบกรุบยางนั่งอันมันยุ้ยประมาณนั่งโจดตกตีบุญกึ่มรณะตกนั่งไงมรณะตกไอ้เห็นยมนั่งไงตกตีบัวนะมรณะตกนั่งตกสิกระไดสลับตึงโยมตึงอาธรรมะปะทอจวนจวนสบู่ตะดอยกันเลยอัดจังไปจีจังไอ้นู่นละบีบนั่งมื่นชั้นน้ำกบ้านได้เอาแต่นู่นละบีบนั่งนั่งไงโยมจังไอ้มาได้ยื่นนู่นเมียนจิวต์จังไอ้กอนยื่นนู่นเมียนจิวต์จองไอ้ครูนไอ้นั่งนำเมียนจิวัดไอ้เวินไงใต้แปรสามพุทธโลสมัยนี้ท่าอัดได้เงี้ยโยมตัวใบจะโยมปัทนาก็ได้จองบานก็ได้โยมเมียนสำนักส่งปันก็ได้โยมเมียนลอยติงก็ได้โยมเมียนใส่สลายจีเนี่ยเมียนก็ได้อัดได้อัดเมียนนาติงสลับบานได้ให้กับเมียนนาซีสำนักส่งปันจะมุ่ยสิกได้สลับบานได้ยื่นกัดมือทวีเตียยืงสัตว์เมียนใดเมียนจวะเมียนกองกองโจไลน้าก็มโจได้บะยืงยัยไปเรื่องพลอยโจละเมียนแต่พลอยโจไปกลางมาไอ้บะยืงจะต้องอ้อขี้เนี้ยแต่มองผมใบผมบูนั่งยุบเป็นยังสังหารอโศนเตียมวยมวยกี่จะละบองปีใบจวนนะแต่อาการสลับนั่งนั่งแต่โจมาเรายืงบานเบี้ยมทั้งเมาตามน่ะvì mau tam bờ uý vậy bờ uý vậy nát bờ uý ta mau bầm bay bầm buồn giống cái tiền bật ấy ở mau tam thui ấy thả thui ấy nát thui của kia bật đây chú vì mau tam nè anh đang bị chọc mau chỉ mũi sần đàn giống bị cao cha chư sập à buồn đang mau chỉ mũi khnì ấy vì nâu chỉ mũi khnì ấy mạch khoát vía tê mạch vo vía tê cùng chồng vo thà thôi lâu ai cầm à mà giờ nhom ai toàn chung côn tê côn nhom vì ăn toàn chung cái này mạnh vò tê nhận nhom ơi giờ lâu cầm à làm lạp nhom ai cầm à giờ nhom ai chăm làng prang chăm nhom thưa bón phải chạy buôn cả đời nhom thưa bón chìm rán phải chuôn cả đời chung côn mà đong chăm nhom lạp thà ớt tê nhận nhom ớt tê nhẹ thưa lọ có lạp nhẹ thưa cọ có lạp còn tập phải giao chơi เนี่ยเธอละสังคมทับบานมาเกาจีมันนู่นเนี่ยเธออักระสังคมทำมันเมาจีมันนู่นไว้ไงเธอไอ้กระไรจำแต่ปนังอ่ะปีโปรยสลับหายเปรียสามพุทธโลสมัยตะกำนัดรบสัตเมียนบุญอ่ะแล้วเงียบโยมเริ่มเมื่อนะมาสมัยมวยมันเตจ่อดำใบปัจเจโยมก็เริ่มบานอัตมาก็เริ่มบานท้ายสำคัญเลือกกาโกสร้างรบครูนไอ้สันตีมุ้ยโลกสมัยถ้ากำนัดนั้นอัดได้เจาะกำนัดการปิดสุดอ่านั้นปีดอกการปีดอกการมาจิตสุดไอ้บันยอปิดสุดเมาจิตสัตว์อ่านั้นกำนัดมุ้ยได้นั่งไงเรื่องหยุดโยมเรื่องให้เพื่อตามนั่งไงจังปานมุ้ยน่ารู้มุ้ยนั่งเยอะมุ้ยนั่งตีปีโลกสมัยถ้าอ่ะเจาะเลียปุ่ยเจาะกำนัดการปิดก่ออ่านั้นยืนมันรู้วะ
Manu, cô có bay ấy nó vì ăn miên cao chỉ sốt đấy vì cao máu chia sạt tầm mặt đòn nè ngài chia sạt tầm mặt đòn đó là ti bay sang xe thì chia à nó cao tay nè ngài sang xe thì chia nó cầm nào tay cao thì như hơi cài à nó ăn miên ti tăng ngài nhiệt nhiều mới tật mặt lóc miên tật cao tật miên ấy đây à nó hay đó cài dưới tục du du có ba dưới tật tục du du là ăn chạy mà bạch tàu nà nà mà chùm lo ngay à nó cao bì nhiêu bì cài là ngay đó là tì bút ô bà ba thì cạ cầm nà à nó cao bì bốn hay nàng ba bì sạp tới rơ hạ bùn nàng tốc ở nhiệt nhông rơ hơi tông nhôm tông à thma rơ cực cái này thơ lo cả đau thơ à cọ cả đau trâu tà dơ mùi ai bà ban ăn tà chạ cầm nà cao bì xuất à nàng xình à nàng tà gai nhiệt nhôm tà gai mình nghe tà lọp mà quên đi nàng ai ắt miền sài cào đi ti pi chỉ lia bù che à nàng ban mau chìm manu quên kha bà ban mau chìm manu lò tai bờ plot anh man tích tới giờ sát của bà đại pro sát cô sát cả bấy cào pi chân đá đó cào pi qua pi mà đai đài đó là ti bấy sang xe thì che à nàng công bạch na nhân nhôm từ cầu tắc ai sầm mau chừng a ai group bay group giang à nàng cào pi cường small group à nàng co chỉ cầm nào đài đó là ô bà ba thì cả cầm nào hết nắng à nắng miền pi bon hay nắng bạp tê và đá có cao ớt mài đây nở ruộng có cao ớt mài đây nhiệt nhôm cho nám á nắng à hay nhiệt nhôm đấy tê và đá tích miền mài đây tới thọ đi tê và đá cao ớt lang móc đọc bầm bay cho mà nó cao ớt chom đen rồi bon nẹt đầu tây à nắng côn trai rồi bà kỳ tái mình men chưa mài hình ơi sau ấy bôn này nâng bạp rồi bọn nẹ nâng ai nâng ai sau ấy bôn này nâng sau ấy bạp nhưng chẳng dương kết bị cha ra nà mất thay chong bàn mà chùm nâu tít dương thưa ấy ai bàn mà chùm nâu bê nâng dương sạp hơi dương tư ấy nâng ai dương tư ấy miên là nà mùi khuất chương là nà tì nhận nhôm hơi cực miên là nà từ riêng bàn đây nâng ai miên là nà từ riêng bàn đây cùng riêng xe cùng tụp skat cùng thư rồi bịp nà ấy đập bay cùng ao slap nó mà rơ nhom ban ọt miên đi nè ngay ọt miên đi bờ dương chư dương từ pet pet còn để chui ban ta nẹt chong ru đại thì nè ngay ta ô bon đấy pet chui ban thì nhận nhom men tên từ pet kha quật vậy ta đó là nẹt kha tàu sờ rôm lôi côn chào miên chào anh phi tức nè ngay đặt ốc xì sen phong tàu sờ rôm phong chặt nam châu phong pet kha quật ha việc chạm bán tận nhà nam mũi đền nâu miên tròn chiêm là ó chạm châu này nhà khác chạm tức bánh nam trên với nhiệt nhôm răng răng sâu móc răng sâu tôm non anh nắng nhà miên lôi pra hay còn nấu tập bèn chui mình bàn tận đài là ngày chân dương kết bị cha là nam máu tha ngày ni nhôm một ba sợi ca màu sơn lim đại quạt bàn tận tu mò là nặng hiệp tứ quạt tông rú và dương bị cha là na tha tịch tít tức là tham cái đây nhôm mà cha cái đây nhiệt nhôm cái đây đê nâng khăn ông mà chung nâng đôi khăn nè nâng ngài đê khăn ông mà chung nâng đôi khăn nè tại môn nâng dương châu tại đê khăn ông mà chung nâng sông nhật nhôm kịch hạ môn nâng chênh bì mà nụ nê tư thuốc bọn ở bàn chả ơn tư nâng ngài cùng sản ai ấy nâng ngài cùng sản ai ra anh bạch thuế chăm đo bê mũi chăm anh thuế tâm đoan cùng sản ai chẳng á nâng ngài cùng ai kịch chân nhật nhôm nâng ngài cùng ai kịch chân pro ấy dương chay tia kì nâu tia ho thác tiền này chỉ tiền dương tại priệp tha dương chay cho ngày nào mỗi khai nào mỗi đo pê dương tàu tranh bị tiền nâng tàu nhô một ba sĩ cam mau sờ liếm quạt tranh bị tiền này hơi mình mau quên đi tiền nâng mình bên lẹ lừa quạt thì lẹ lừa xòa máy lẹ lừa cồn cồn tranh bắt oan lẹ lừa chào chào lẹ tranh bắt oan tít lẹ lừa chào tụt giang nam bánh dương cục khnía đôi khnía chẳng nàng ai nâu bật đo hòa son tập bật nàng ai đo pel đo về lía tư tại chân nhận nhôm ắt miên từng vòi tê chân môn đằng chân bị tia nâng tư tư miên bon tư miên sal tư miên tiên tư miên chạ kia tư miên pành nhà ba này bật nàng bạch chọn ấy ba này chia ra chân nâng tì tê hay bật nhôm từng ngọc kia mình thư tê cùng từ khoa cùng từ khoai chăm từ côn kì thư ao ấy tức ba này nàng ai chăm tập con kia thưa ao ấy đó bà này thắm lọp lư nhiệt nhôm khọ chật à mà có cô đây nó nhiệt nhôm à rừng con kia thưa ao ấy nè nàng ai dương cần tập phần này ta
con khá nâu cho môi dương cho ngô cho ngô mạch nằm toàn mà áo dương rong ấy kiểu tùm rong sạp bát tâm đang câu nào cái thứ bọn nào ấy thế nhìn không ọt miên thế hay không ai dương dây bịa mối lo đấy còn dây ta à rừng lùi cả ba kế với ọt đôi cả ba ai nhé ọt sử chất đấy nhìn không à lùi nơi cả ba câu nữa nó anh chọn đào lý với thao viêm tử anh chọn hồ bằng ám với thao viêm chọn nàng anh chồng từ bị xa ấy nên nấu cái ta kim tự anh nó lui cả ba cái giang nam mấy mà nuôi dưỡng đôi kia đấy bờ phân trăm con gì thưa áo anh đang sma hai khâm à nàng nhà nhôm khâm à bà kia nặc nia bà kia thưa áo ấy nàng ai còn miền con kia cái bà con ta đòi cắt ta nhu cái thưa áo ấy ai cho bà con kia nàng ai là vua ca nghe phòng là vua trăm bà buôn cái phòng là vua chăm trai ghê phòng à là vua ghê chư cái đau là nghe nó phòng đầu men tên kì lên chư sạc sạc ta tít anh đông khâm mơ nhìn nhôm nâng ai sừng khâm mơ sừng khâm mà mấy sừng khâm ta kì lên thua bọn ao ấy đúng không nâng ai đầu kì lên thua bọn ao ấy đúng ta tí ai nhìn nhôm bạc đây đi ta tí ai ạch miền bàn ấy đi dân trọp xong bắt tặng ọt ở nhôm khom rô mau đúng tục bàn ao ấy ta kì nâng ai nâng ai dưỡng ọt bàn prai ta nà tí dân bàn prea xam phút lúc xong đây nha bà dương cao mau nở khăn ông tục này có bật mẹn tại thưa mách ở bàn phải giàu khá là nâng ai ở bàn phải giàu vì ca ruộng nâu nâng tới dương chanh bị tia nâng tới dương miên là bỏ dương bà bà cực cực nè nhật nhôm nó xong ạ nó mô tà nê hay nhật nhôm nạ đam bón miên xùm nô ấy đấy nhật nhôm nâng ai miên bông bà cửa xa đấy miên xùm nô ấy ai xù bàn nâng ai mình tiện tương tà lơ bón đây tạ tường từ lâu ấy có bàn khá đây nhìn nhóm nát nâng ai nâng ai bỏ ớt miền xùm nô thế miền ạ con trai từ ngon nó tinh xong và rẻ máu giờ máu chun mài sần rưỡi cơ ở đấy nè này đó là con tinh xong và rẻ máu giờ mà chun mài sần ao máy thừa bồn anh đang mùi nè này mùi tiết sạp ta mài sạp bạch hết bàn con trai từ ngon kia nó tinh giờ xong và rẻ giờ máu thừa bồn đầm bấy ở tứ chun từ mài nè này đó là ở nàng ai sầm khán đó là ọt nàng ai chọn đăng tung ma tung kế group kia chọn đăng tập anh đăng ta nàng ai chọn đăng tập đó là ọt à rừng đó rừng mình đó pre sam put lúc sầm đại đấy là khi nào William mà priem nơi chấm non pre miền priem môi nó quạt phơ bon chia ra hãy quạt châu được tu su pre nàng ai quạt châu được tu su tha bỏ bật bằng đôi chấm ra bọn khi ông thưa ra ngày nâng bọn đó là nhiệt khi ông thế bọn nâng à đó là chắc bệ lô xâm đầy ta đó là khá mình đó là khá nè bệ lô xâm đầy bị khá đó là khá mình đó là khá đó là bị mạch đó là ưu tiêu thà nâu bê mai dương nâng nhiệt dương nâng nơi miền chỉ vất quạt phơ bon khla tờ quạt phơ ba khla tờ
quạt ruộng nơi chỉ môi con mầm pin là om pin nhặt cọ anh chỉ môi con cháu anh đôi đôi kia chăng đó là quạt slap bị nâng tứ và đệ sân thi vì nhiên thay vào quạt nâng nâu vơ vua là lao gì là ruộng cùng toàn tử nâng này vừa bập hết ạ số là cay đá tệ vì ạ tí sầm miên là cay nâng vì nâu thân nặng đại nâu chỉ môi mà nâu nâng tài còn là mà nâu mơ mà khơi này đó là con cái thưa bon thưa của sao là tư tư của tiêu ta à lấy thoại tiên đó bà sáng à con tư tha mai à con ban bồng pinh bon của sao là tăng bị thoại cung tăng bị sông sao tăng bị thoại tiên tăng bị sập lục tì sa à lấy bon của sao tăng on ấy con sông mà tư chun cho buồn nè mà đai mau sờ lim quạt tre o đó con cái thưa bon là anh quạt tre o à nó mua tiền đi tức đỏ đỏ nắng mùi đó là play mũi tít bong sầm đai ta mình đo đời xa ấy cả nơi miền chỉ vất câu thưa bòn mẹ ở đây thưa bòn thì nè nghe ruộng nơi đôi nhôm nữa tham ái chứ ở đây thưa bòn thưa tiền đấy thế slap tất cả cho cô cho chấp slap liêm tới quan đã slap liêm rồi cái lại lòm khơi nè nghe tham ái prap nhận nhôm ta à rừng đào cho mui nẹt để rip đại sao nó bị tràn men tên group giang khơi những nè nhau nhau nẹt khắc cái đào sai tập câu này chui anh phong cái đào na hết đây lơ kề chứ ai dừng cùi chuột nó cùng cái đào quạt mày cùng cái đào ta quạt nẹt khắc men tên tôi như bị mà tu từng hàm trong cõi từ chưa tận đo sót và cách lẽ bị lơ kề của tầm miền này chui anh phong thì chạy anh rồi em đang pina chạ pina đây mà đang ngày qua đang chật đang khơi cướp nhà nẹt kha tiền tay tiền cái tê lấy cướp nhà đó là quạt ở đây vừa bon sót slap tới pre sam put lô thao vi ăn miên cái lái lo sầm rap quạt tê vì miên tên là ruộng đó là chăng lô sầm này thà con trai vừa mấy cái ăn bàn này lại đang bị chơi với chơi hay nhôm vừa nè tuốt bay cho nhôm miên sai slide thôi vừa mấy tầm bay ở đó tha vì ăn miên cái lái trâu đo tê vì pro ấy vì pro vì ngay là ngay vì ngay à cái lái nó vì trâu dừng dây à cái ta vì trâu là ngay nắng vì trâu pê đó là pua pê của việc mình đo này này pua pê nhà máy pua pê nó một ma tha nơi miên chỉ vất mẹ sông sờ mẹ ao tiền mẹ bầm pin sẽ cái đây là vì pasana kamathan chơi men tên còn đặc quạt slap cái lại nâng tức ban đặc cao tì và đá nặng pua đó là ban đặc cao tì và đá nặng pua con thưa mấy cái quạt mình vô đại đời xa ấy sầm bạt dương nó bị tích chừng kì tích nha tích men tên nè ngay đó là sầm bạt dương bị tích ở tư bon ai quạt mình vô đời xa ấy ủ tiền hòn dây ở khay thà dương nẹt có miên mà buồn riêng quạt mà đai dương chỉ ốc nhà miên lôi roi qua liền là không đai quạt mình mau tre o cho mua mà buồn riêng nó quạt mình dở giang nam mình chỉ vật sát nó đôi khi đây bà kia bàn từ cao nó lại nông hơi mình mau thì nhận nhung mình mau dở thì hay nhận nhung kết hạ kia nâu nóng á bà sân cho ôm mà ta bỏ mùi bầm bơ ngày dương nâu ní á kê nó không toàn bàn bay nó tìm hết không mà nó không toàn vơ khu này màn tích hoa nặng còn là cao là không toàn mơ mê mơ cài hỏi với năng hay dương này mắn mà rồi sẽ làm bắt lâu nâng chẳng bàn đây đặt buộc biết của mình vô đây trong đại thác đó rưu mình đó không biết là nà mùi hiên cầm nọt thì bác của lúc xong đây thầm miền pi nâng đây nâng này miền pi nâng đây tại à lâu đó mình xâm khán này xâm khán khu dương tư đi miền hỏi nâu nè nhìn nhóm nè nghe miền hơi nơi miền khuôn dương á đôi thơm áp bình chạy bị khăn đau ta lùi gặp bao dương vì xe lùi chân gặp bao con nè nghe chăm con kì thơ áo đôi dùm nghe không ai dương nơi miền cả lại mũi nơi miền qua cho lo hạt mà cho nam bán nè khát tinh bà lóng á tạm đang nhìn nhóm miền ở đất mà đang hết á tinh bà lóng to là mai slap bàn dơ bà lóng đạo bọt thà ở tư bà lóng áo mày à tham ma thắt đuôi ọt lõ ấy nhiệt nhôm anh đang thay nhiệt nhôm đôi cho tham ma đai rồi cột sền bây giờ tham ma đắng hết á tại tham ma thắt đuôi mình lõ ấy hai đấy bàn tham mình lõ dương dương dây ở nghe mà quên thà làn mé láng tận đó nẹt lương tận hơi
con tư nâng đăng thả máy plích cả bộ lối nâng tia sạp tạc con dơ à cả bộ nâng đạc làn xế áo ý làn nâng nhá ơ dơ tạ áo làn mai phong đôi chứ mà nghe chứ nhìn nhau mày mày tự bạt ấy nâng bạn à nâng lo vô đợt mà phải chạy mà nhắc thả rừng dương slap ấy bằng cái thơ áo tam cầu với mình nghe với bỏ ba tái bộ ôm mà thả à lỡ mày dương à chọn thơ bà long tình bà long vô mà chun mày à lỡ xong bà rẽ đi mày giờ thật thơ bọn cho à nâng bỏ mày ai nhá tùng nhôm tùng à thả má kêu con cái áo máu bỏ dương á nâng ai miên ta là bỏ câu này nà thịt à nâng đôi với sưu chiên này à cặp bao dương miên lôi ra nè vì mình chạm bạch lúc đây xong câu này nè nè ngài dẫn đôi cái lại nâng mối cu kết đây nhìn nhôm đó nè ngài còn chạm to là slap bàn thứ đôi chứ mình xua đây nè ngay mà sắp xong nụ cốt bàn cốt ha con kì tinh xong và rác mà chùn cốt ao cốt thơ bon nè ngay bon bàn pì nè con kì bàn bon chì mùi mè cao chết na ná chù kia chì mai chì con chì bon chì bon rò rò chết đó là con khơi mai dơ rò bon nâng mà thơ bon chì mùi và xong con vì sợ bài chật đài ủa mày anh thử bọn mèn nè con bàn bọn pì mày bàn tầm mũi đó bàn ta chỉ mũi vào xong này nè ngài giấc bàn nhật nhộp bàn tiến sáng sắp sáng nhiệt nhôm xa kịch mơ dương nâu sọc sọc sạp ta tư xâm lạp nẹ đồ tây mơ à khá nông chất nên dư bị khá đau cả hai mên tên à nâng kì hào tha cầm rau chôl nâng ngài bà tay bà dương miên xa dương miên đai tư xâm lạp nà nà dương miên tư lùi trọp nà nà dương miên nâu đai một dây của họ nà lùi bà buôn câu nẹ đồ tây nà phát rương xa văn nà à nâng tư chạp xên châu bà tha khá nhông vì ọt miên xa nâng tê nhóm thuê tiền bán đấy thắp bán xe anh kia tờ à nó đôi dương đam bài dương hộp khuôn dương dương ao tiền đấy nó bán khuôn dương tờ nè ngài à sớp xe tiền cao chiết nà nà máu sơ bô sơ bài cường prao pra nè ngài sơ bô sơ bài cường prao pra cao lạc máu miền tiền nâu sạp miền mai miền ấy miền con cháu ấy nâng sơ bô sơ bài trọp tay bỏ ọt sơ cao lạc máu mù sơ xa tờ miền trọp cháu tâm sâu xa để đời xa ấy ớt xa lắm chẳng nhìn nhôm công tha ê anh toàn sông xa lắm toàn ao tiên đi chăm ta sông xa lắm đăng cáo nè khá là dụ hà dụ học anh toàn châu vọt quá nâng nâng ơi cùng chọn chú rô nhìn nhôm nắc cùng ao nơi chú rô pê à rừng tiên thơ ta rin lẹ hẳn tinh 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 bạch châu vọt của thơ bán này tiên đâu nâng ơi bán miền đời tòa ấy cái này nâng ơi à rừng sớ đôi mà bà chạy mình chẳng thà miền sớ cao chết nà nà màu sát tay bà miền tiên cao chết nà nà màu sổ bô trọp chạy nâng ơi miền đôi tuộc nì ấy nâng ơi qua nằm sớ sát đôi à cha ta nâng ơi tay trọp sớ mát miền ta miền đôi tiện tương nì ấy nâng ơi nẹ khlác miền bay nhận nhôm trời kết á nẹ khlác cro trọp ấy tại rụp sát nẹ khá sát đi cro trọp tại chlát
ไม่เข้าคะแนนยังได้สาธุวิเข้าคะแนนได้นั่งไงเนี่ยคลาสเจสงสารแต่อะไรเอาเตียนแต่เลือนานาเลยกับนั่งสวดนั่งไงรูปสารนะแต่ยังไปตรวจสมบัติเมียนกี่ตีนั่งไงเนี่ยคลาสติดกรอต้องตรวจกรอต้องสมบัติแต่ยังไปฉลาดแมนเตอร์มันนึงมือไอ้ฉับยัวมั้งได้ฉับเจมั้งได้สายกีรินจราปัญญาปัญญาการลางปิกาสดับปัญญาการลางปิกาตึงตึงปัญญาการลางปิกาอานปัญญาการลางปิกาเตรรีปิจารณามาเชียดต้องมาเชียดมาเชียดต้องมาเชียดนั่งดอลักการเชียดนานาเมาสบูปัญญานั่งเวียเข้าคะแนนจังนั่งไงกุมเอาตัวคะแนนนะกุมเอาตัวคะแนนไทยอากวนต้องฉลาดตะกรอเมาไปเกทเฟอร์ตะเรื่องปัญญาตะเกมนายเฟอร์เตียนนุ่งอ่ะปานเวียกรอเนี่ยเฮ้เนี่ยคลารูปล้อได้แต่ก็มือตัวอัดเมียนได้ใส่กวาดเมียนแต่ซาแต่ก็อัดเมียนเตียนอันนั้นเวียเข้าคะแนนจังไงเห็นยมจีบไปใส่มาได้อย่าปกมาตลอดเคยจานจานครัวซานนะมาตลอดเคยการในจมูกมาได้เมียนเตียเมียนลอยเมียนอำนาจเมียนบนเมียนสะก็นำมาให้เอาสลับเต้โกนและครูนกรอได้กระดาษกระหายกระดาษกระหายไอ้ดอนจังตะทะเลคลูนกรอได้ยังทายมันก็กวนนั่งมันก็กรอลืนไหมไอ้ยังทาเออกอดกรอนั่งดาสากวนเจรอวิมแมนเมาวิมเจรอเต้ปีพรัวกวนนั่งจะมวยไม่จะมวยเออบนระบบไม่ให้นั่งเออเต้มันแมนบนระบบกูนั่งเต้จังอัดตะปีไม่อัดตะปีเออเต้อัดตัวสมบัตินั่งเต้าตะเต้าวะเนี่ยจำนวนเปรียคลายจะทมอแต่ยังอัดเมียนคลายทมอแต่เมียนกระไรกระหายเมียนใจอ้อใจอ้อดักรอสีขาดรอสีขาดอันนั้นเมียนตายจมนอนเปรี้ยเมียนสัตไทยมวยนกกรอนจะสลับมาสลับเอออัตรอบสมบัติได้เมียนในขนมเตี้ยเราบอกก่อนแต่ประมาณดมเมียดมปิดคลายจะดมทมอโกนโกนก็ได้จมไปก็คลายยังตะซูเนี่ยใจดังกีตาบานจะตรอบเนี่ยไอ้คลายจะดมทมอได้ซาตรอบสมบัตินั่นคือเราบอกแม่เนี่ยไอ้ดาวตูเรมือเต้เอาแต่คืนนามุ้ยกี่จึงอ๋อทารบอหนึ่งจิมมีฮะเต้นนั่งไงจิมจัดตัวสมบัตินั่งดาวหลังจังตึกโกดักกระจื้อดาวลุ่ตามซาเนี่ยยงดาวลุ่ตามซาดาวกูบ่มนองเนียงดาวโรเนี่ยน่าได้กี่เมียนบนดาวละดาวจังตึกมนุษย์ดัดเต้กี่มือเมาส์กี่ท่าทมอกี่ท่าเนียงนึกกูดำไปเต้โกเนี่ยเมียนตั้งปีใหม่ตั้งปีเออสลับตึกดาวลุ่ดงทมออันน่ากี่ติ้งทมอนั่งvì bùa dướng vì ọt bôn vì mớ khơi đồng mò đào tới vì du cho nam tới bay bùn cho nam còi máu vì chạy đón chung cho môi nông bò rò mà nét được quạt sầm bồ bôn trộm sầm mặt nước vì từ chợ bàn chợ rồi bọc cầu nữa nè đó là chẳng tới sập ta bò rò nó khơi niềng đào tù mìa lúa sập ta từ đó chờ chết dây prap mà ta niềng ai nhặt lại chào lùi chào phan thế ấyà ná cái đau lụa mía đã cả chưa đã lời chẳng niên mơ máu sạp đã khơi mía đại nơi cái nông cả chưa cái nông lời là bọn niên nó khai chỉ mía mình bàn niên chập đầy thà lụa cha từ tiệc trong trơn na à là bị nâng khai chỉ đông thọ trơn na niên chập đầy máu mà đo cái này tiếc bồ đào nâng chừng ôn cái này ná có từ chỉ mía mình này bàn rìp ca chập đầy chập buồn tới bị pru ấy còn say ọt bonแต่โกนปรกโกนภาษาได้เนื้อมือคืนนุ่งกีจีเนื้อเมียนบนยังไม่เอายืงกบปังกอดไปนั่นไงตรอบสมบัติไหนนะบะกอดเพื่อบนใจเราบอกกอดตีอัดตะปีกอดเต้กลมคำอัดนู้จะมวยยืงไงเห็นยมนะสมอานโมตันีไอเมียนไอตีได้เห็นยมอ๋อนั่นไงบะอ๋อจับทอติสนาเนี่ยโยมนักบนกุศลในการล้างเตียงมิสเตียนเอามาเตียนในขนมปีโลกานี้จูนจุปัวเนี่ยนักขันรบโยมบาสการมาสลิมสมโยมบาสการดังสมาได้ให้มาตัวอย่างนักอัดอัมโนยมอลปีโกนเจ้าประสัยหาสวบานสายสกนงปูจิตีนเอาบานสายสกนงปูจิตีนเอาหนูหากุศลเงี้ยกร้อยอ้อยปูเจย์โกนเจ้าในเมียนจุบรุนเราสอบไงนี้สมัยประกาศประกอบอยู่ประเทศนงปูต่างหลายปราบประกาศเกื้ออายุวันนั้นสุขะปะเละดังประเดี๋ยวเพียรเนี่ยกุมใบเกลียงเกลียดลายยาวฤทธิ์ติสนาดิจมกนาธมาเพียรสมได้มาปะไหนก็สอนละเมอโนมันจบตายปะไหนไอเอวัง